Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur mancingku semua, semoga selalu dalam keadaan sehat dan selalu dilancarkan rezekinya. Amin ya robbal alamin. Oke lor, hari ini kita mancing lagi. Seperti biasa, mancing nyobok dengan umpan lumut. Kali ini mancing nyobok di daerah Wuryantoro, tepatnya di Sumberejo. Dan kali ini ditemani sedulur mancingku. Pak Tres. Mak, madang. Madang? Madang sih. Ya. Yo. Jos. Jos. Yan. Nang. Capluk. Saudara KP. Mau tahu? Madang sih, Hu. Pemula ya. Madang sih. Timbang dredek. Mati tahanan ya dah. Seragam nyobok saka ujung kaki sampai ujung ndas anyar bolo. Ayo, pemula wis genah. Undok dhisik, iwake keri. Wah, ya kudune ngono to Mas, mosok ya arep lawe iwak. Sing bener ya ngono kuwi. Pripun? Yakin? Yakin mboten? Yakin. Oke. Gas pokoke. Madang sih bolo. Coba air enggak? Lha mau Jangan mengerti sing kapal ngangkat Nila orang. utamakan madang sarapan pagi. Ramadan mabut. Iwake dipikir keri. Oke ya lur, nggak usah lama-lama. Kita persiapan langsung menuju titik spot. Bidujo dan bidu cerita. Salam Nila dua jari. Iwak meneh, yen iwake gelem mangan. Cus. Halo Yan. Gak boleh. Gajah di tengah. Aku tengah dong ya. Ya iki ya. Kalau dia di tengah aku. Iya. Ah, derek iki. Nggih. Hah? Ternuan ya Yan.
Wah, dasar. Iwak bolo. Tak etarin dah. Iwak bolo.